Merhaba arkadaşlar. Bugün video yapıyorum. Video yapıyorum arkadaşlar. Slime yapacağız arkadaşlar. Canım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, kova var. Bir de kaşık var. Ve hiçbir şey yok. Hiçbir şey hemen yapmayacağız herhalde arkadaşlar. Şimdi malzemelerim yanımda ve şöyle koyayım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, ayakkabı almadım arkadaşlar. Bunun içinde benim slime malzemelerim var. Göstereyim. Bu sefer slime'ı bundan yapacağım. Bu da işe yaramıyordu. Kabım var. İşte ne bileyim. Bu kap var küçük. Kaşık var. Oje var. Kap. TNT kabım var. Bu önceden yaptığım şampuan. Yapmadım da aldım. Bir de çatal, yine kaşık. Çatalla kaşık. Bir tane de nemlendirici, bu bitti zaten. Başka da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunları kaldıracağım. İhtiyacım olan sadece bir tane çatal. Ve şimdi ojeyle bunu da alalım. Nemlendiriciye. Ay, bunları neden koyayım? Çatal kalabilir arkadaşlar. Bunları koyup kapağımızı takarak hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlamadan önce hemen şunu alıyoruz. Ay, bu perongu. Açalım. Bakalım olacak mı? Çok olacağından emin değilim ama neyse arkadaşlar. Biz hemen başlayalım. Perong. Şöyle bir şey. Hemen atalım. Evet. İnşallah bu kaptan geçer arkadaşlar. Geçmezse ben GG olurum. Annem çok kızar. Ben bez almamış mıyım? Nefret ediyorum. Başka bez yok mu? Arkadaşlar ben peçete alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, siz de böyle bir tür şey yaparken yanınıza peçete almayı unutmayın, yoksa elinizi veya bir başka şey silmek istediğiniz zaman çok şey olur arkadaşlar. Benim elime geldi. Neyse. Hemen birazcık karıştıralım arkadaşlar. Şöyle birazcık karıştıralım. Karışmıyor. Nasıl yapacağım? Ben de hiç fikrim yok. Aldım öyle. Dur. Arkadaşlar, annem bunların bende olduğunu bilmiyor. Şöyle birazcık dökelim. Çok döktük. Ekstra döktük galiba. Neyse. Yine her birisi daha farklılık koymak isterdim ama ilk başta bir karıştıralım. Perongumu. İşte neyse, ne ben de bilmiyorum, şampuan saçı. Bu ne? Olmadı herhalde ya. Olmayacak. Neyse, biz moralimizi bozmayalım, inşallah olur. Ay, çok döktük bunda. Of, neden çok dökmüşüz bunu şöyle. Tamam, yeter arkadaşlar. Çok döktük ya. Saç yağı herhalde, değil mi? Duş jeliymiş. Duş jelinden çok katmayacağım. Çok katmayacağım dedim. Çok kattım arkadaşlar. Benim ilk yalanlık. Şaka yaptım. Aa, yeni ruj almışım. Yeni ruj değil bu arada. Yeni ama hiç kullanmamışım. Bittik ama. Neyse. Hemen şunu alıyorum. Şöyle. Abi, ben bu ruju buradan nasıl çıkartayım? Pardon da. Çıkacak duruma da benzemiyor. Ya nasıl yapacağım ben bunu? Neyse. Oluyor biraz. Bakalım burada bir şey var mı? Yok. Ay. Neyse, hemen karıştırmaya başlayalım. Bu ne be? Tamam. Alalım. Evet, hemen karıştırmaya başlayalım. Karıştır. İyi, lafı gibi oluyor. Büyük ihtimal olmayacak. Ama ben deniyorum.
birazcık daha ekledik arkadaşlar. Birazcık oje eklemek istiyorum. Arkadaşlar onu şimdi alıp geliyorum. Arkadaşlar ojeyi maalesef bulamadım. Bu ne be? Bilmiyorum, neyse hemen karıştırmaya devam ediyoruz. Slime olmayacak bu kesin. Çok güzel, ben deniyorum. Şöyle karıştırıyorum. Karıştır. Arkadaşlar ben tıraş köpüğü alıp geliyorum. Tıraş köpüğü de değil. Tıraş köpüğünü buldum arkadaşlar. Sıkıyorum ben şimdi. Şu inşallah bunun lekesi geçer. Yeter arkadaşlar. Çok güzel olacak bence, umarım. Bu olmaya başladı bence. Oluyor galiba birazcık. İyi, 5 kaşık. Şurada varmış kaşık. Kopartmayayım. Neyse. Şimdi ben birazcık daha saç yağı dökmek istiyorum. Tableti geldi. Arkadaşlar sadece masaya dökülmüş. Tabletin kılıfını sanırım ya. Beyaz şampuan da dökelim. Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstereceğim. Şimdi hemen bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bu benim çıkardığım liste defteri. Burada ben yazmışım şimdi arkadaşlar. Hemen söylüyorum size. Pro duş jeli. Duş jeli yok ama. Tıraş köpüğü var. Şampuan var. Kova ve kaşık da var arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Karıştırdık. Bence olmayacak ama neyse ben deniyorum. Bundan perant dediğim arkadaşlar bu. Kısaltması herhalde, hiç bilmiyorum. Fikrim de yok. Herhalde böyle şampuan gibi annem kullanmış. Tarihi geçmiş dedi bana. Yani annem kullanmamış da tarihi geçmiş de kullanmış dedi bana. Bu ne ya? Hiç olmadı ki bu. Ne yapsam bilemedim. Birazcık daha perant katayım. Ya neden yere düşüyorsun sen? Ben şunu yine temizleyeyim masayı. Arkadaşlar devam edebiliriz. Şimdi hemen karıştıralım. Karıştıralım. Birazcık daha tıraş köpüğü. Arkadaşlar özür dilerim ama çok sıkılmıyor. Tamam, yeter. Arkadaşlar biz anlaşılan anaokuluna geçen öğrencimize anlatacağım. Biz şimdi oynuyoruz. Bizim öğretmen, anaokulu öğretmeni bize tıraş köpüğü sıkmıştı. Oynuyoruz. Arkadaşlar ben bir şey yapmıştım. Böyle poşeti alıp her yere bulaştırmıştım. Tıraş köpüğün poşetini her yere sıkmıştım. Çok güzel olmuş. Bu ne ya? Köpeğe versen yulaf ya bu. Köpeğe versen yemez. Ben bunu bir kaba koyacağım arkadaşlar. Poşet getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, poşetimi getirdim. Şimdi bunu içine döküyorum. Ama birazcık daha karıştıracağım. Evet, şimdi birazcık karıştırıyorum. Ve hemen poşetime döküyorum. Çünkü kap bulamadım. Kap ve koyacaktım ama neyse. Burası gözükmüyor arkadaşlar. Ben şimdi nasıl buldum.
Arkadaşlar hemen burası birazcık dağınık. Neyse. Hemen içine döküyorum. Neyse hemen gördüğünüz yere döküyorum. Hepsini yüzüyorum. Kutumun içine geldi. Evet arkadaşlar döktüm. Hepsi bitti zaten. Neyse şimdi bunu keseceğim. Evet arkadaşlar siz orada bekleyin. Burada poşet var. Bunun arkadaşlar küçük olması için sadece ama sadece ucundan kesiyorum. Kestim ve bunu bantlayacağım arkadaşlar. Öyle durmayacak. Maşallah ben bulabilirim diyorum. Umarım anlamıyorum. Kurban olayım. Çok şanslıyım ve bantımı buldum. Uzun, çok uzun ama ekstra uzun. Bandı koparmamızın. Arkadaşlar Cuma günü bayram olacak. Herkesin bayramı kutlu olsun. Evet, burada onu burayı gösteremeyeceğim herhalde arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bantlıyorum. Hızlı bir şekilde bantlıyorum. Ya bu ne biçim bir şey? Işık. Evet, hepsini bantladıktan sonra bantladık. Buraları toparlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da benim slime'lerimi koyacağım kutu. Bu böyle bir slime arkadaşlar. Ben bunu dondurucuya atacağım. Donunca size atacağım. Emeği ver bana buraya atalım. Tamam. Arkadaşlar sonraki videolarım için beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.